a enseñar mi nueva fogata. Primero va el encendido. Es un botón y así como se prende un foco, así se prende su fogata. Con tan solo una línea de gas y una de luz, usted puede tener lista su fogata. Es importante comentarles que redujimos el 50% de la altura de la caja baja de 20 centímetros a tan solo 10 centímetros. Por cierto, en quemadores para interiores, la flama no puede superar los 12 centímetros de altura. El color es en negro mate y también puede solicitar en acero inoxidable claro más bonito. Y está tan solo a